Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, ami Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom mai phlai ye tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma salaimo le, takhu keha ang no kabamo se, Red Haifa ni kautma no tui sagra di, are hing. Chung news rao nai mi khe nuh ou, chung Israel ha ni news rao nai mi sing khe, brao Red Haifa ba msu, baja kchaoh nang si kroima hana. Abo no mungdali ri ni hing ye brao saohthaihlai ye tong. Abo ba tma prophecy. Tma panda brao msu kchaoh baja no mungdali ri naiphi tong, Red Haifa no. Nai di, tini kautma bai nangthouhma se, buskang ni Bible prophecy, akhe Jerusalem kuarenouh kethamma ba third temple ni kautma no tui ye chung salaima sei. Are mi ang no ang kabo, yaphang chiyom chudo thaoh ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Nai di, skang the ro chung sima le, Israel ha wo le brao le bo Red Haifa, bo panda brao le betha serious se. Msu kchaoh baja no mungdali rema, sacrifice khe ma panda brao le betha ready se. Abo dei khe se brao, brao ni Israel ha wo abo Red Haifa no mai ya mo dei khe se, brao America ha ni Texas hima zaga ni thing yo se, lainai September 2022 wo khe maba, Red Haifa maba no brao input khe la hoih ou. Abo no se brao naikol ye, dangsi kroima ong ha sing khe, dangsi kroima ong ha sing khe abo, brao mungdali rema. Tma ni baoh panda brao mungdali rima ha sing khe, dophe thamma ba third temple kuarenouh tanai panda se. Third temple Jerusalem kuarenouh kethamma tanai panda khe se brao abo no mungdali ri ni brao zai mi tong. Nai di ro chung sima, bo, Temple Institute rao se abo no haba la tong. Abo Temple Institute rao brao phunchi yo raisa ching sing khe, 1987 ching yo se, Temple Institute raisa ching ou. Kuarenouh tangmo panda brao, zai khe brao haba la ching ou. 1987 ching yo se. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma taoh jora wo le, Israel rao le kuarenouh tangmo panda pa manoi no brao juge zai khe pai ha. Kuarenouh tangmo panda wo brao kma kma nang, abo pa brao zai khe msong ha. Chung uaingsouhma taoh, bo ni date no chung nai mi sing khe, Israel jati rao le kuarenouh third temple no tangmo panda wo bo le pa zai se. Jati nouh de, akhe brao smai bandri rao torko se brao snamlai ha. Abo dei khe haya rao, abo dei khe se, Aaron ni bongso, brao se Lebi panji ba, brao se aokchai ongma. Abo dei khe se pa brao le zai se. Bo se brao thing yo khaukchimo tongmo le tma sing khe, brao abo kuarenouh tanai panda wo, brao bo Red Haifa no mungdali ri nang ye tong. Abo mungdali no se brao rimai ya khon tong panda se, brao abo kuarenouh brao raisa chingma samung wo gduh ye tong. Ar mi chini thing question souhphai ou, abo Red Haifa le tma wo panda wo kuarenouh tanai panda brao mungdali ri nangphi ye tong? Red Haifa no tma wo panda sacrifice khe nangphi tong? Nai di ro chung uaingsouhma, Red Haifa no tui ye, tai se yaphang se Kchusoyang Isor kau rimo tong. Abo le chung bro mai sing khe, Tuke Smaimo bsung 39 ni tahaman yo, tang 22, aro chung mai khe pore khe chung mai ou. Msu kchaoh baja, dangsi kroima no mungdali rimo ni kautma no Kchusoyang Isor se sa ou. Phai chung taoh ni mano pore chung halai gana. Kchusoyang tang di hingmo kau ni tuimungma le bo sei. Israel rao no sa di, brao msu broi baja kchaoh, mungha hamya mara bai dangsi kroima, akhe waiha pho jumal ktouh wo bau yag ya khoma no nrao ni thing tuibi yag naima. Nai di ro pore khe chung mai ou, Kchusoyang Isor kau rimo tuimungma se Israel jati rao no, thomo se ba samo se. Msu broi baja kchaoh, mungha pho mara kroi dangsi kroima, akhe ktouh wo jumal pho baoh ya khoma. Asuh jora kthar khe ma no mungdali rimo panda wo Kchusoyang Isor kau ri ou. Chung, tang thamma pore khe chung mai ou, tangmung pasa ni phathar wo tuinang ye se mungdali ri nai. Abo, Red Haifa no, tangmung pasa ni phathar wo se nang ye mungdali ri nai. Akhe mangthoh phi ya, tang broima pore khe chung mai ou, arphuh ni aokchai ktorther Eleazar se, asranouh buskang wo, yaksoi bai thui la ye waisni soska ma saih nai. Abo msu baja no mungdali rimo panda wo, tangmung pasa ni phathar wo se ma thanng nai. Akhe mungdali ripai khe abo thui no khebu, arphuh ni aokchai ktorther se abo thui no la ye, ro chung pore khe mai asranouh buskang wo waisni thui soska ma saih nai se. Kchusoyang Isor kau rimo se. Akhe mangthoh phi ya chung tre pore khe mai ou, tang sku wo pore khe chung mai ou, tangmung pasa ni phathar krungha zaga mlih khe yagmo wo khebu abo, Red Haifa no saokle mungdali rimo thahphla no ma rung nai. Buktui buskang wo sing khe tangmung pasa ni phathar krungha zaga mlih khe nma wo se. Aro se abo thahphla no ma rung nai. Akhe mangthaoh phi abo thahphla le tma khe nai sing khe, brao keha tuh wo toi kthar no dalao ye, aro abo thahphla bai khe dalao ye se, abo bai khe se joto suh abu ongnaima, pap ongnaima rao no abo toi soska sa ye se kthar khe ou. Abo dei khe se Kchusoyang Isor Israel no tuimungma rimo tong ou. Kthoi nouh wo hahmo de ba kthoi mang tangmo de, abo dei khe abung thanng khe, abo abung no kthar khe nai yo panda se, abo red heifer ni mungdalimo thahphla bai abo toi no dalao ye, abo toi bai khe se toi soska ma sai nai se. Abo dei khe se kthar ong nai. Ba pap khe thanngmo pho, ba hamya dosa jeba je abung thanngmo no kthar khe nai ha sing khe, abo red heifer ni thahphla bai abo toi dalao ye toi soska ma sai nai. Abo dei khe se abo Israel jati abung thanaima kthar ong nai. Bo dei khe se taisi yaphang chi se Kchusoyang Isor kau ripai tongmo se. Bo dei khe se history wo chung nai mi sing khe, bo red heifer no waiskuh bar bo red heifer no mungdali ri ha. Chung history wo, itihas wo chung nai ye nai mi sing khe, abo dei khe se Jihudi rao ni history wo chung mai ou. Red heifer no waiskuh bar mungdali ri ha. To khe waichima mungdali ri ma se. Yar mi, bo dei khe se abo red heifer le ake phuh le samung wo phra ou. Kthar ong nai panda, abo manoi no kthar ong nai panda wo. Abo dei khe se brao bo Jerusalem kuarenouh tangmo panda wo, kethama Jerusalem kuarenouh tangnai panda wo, brao abo red heifer no mungdali ri nangmo le tma sing khe, abrao joto suh mung kuarenouh panda wo brao jugamo manoi, tini haya phongthou, chati mnouh phongthou, akhe smai bandari phongthou, brao joto suh jugamo manoi no kthar khe nai panda wo, abo red heifer ni thahphla bai akhe toi dalai ye, toi soska sa ye kthar khe nai panda se, brao ni thing nangthouhma khe ong ye tong ou. Bo red heifer no mungdali rima bari nangthouhma se. Bo se brao bo red heifer no, dangsi kroima red heifer no, abung yama red heifer no tini kchaoh ongkho nai se, mungha pho dangsi kroi yag nai se abo. Abo dei ma se brao taoh dra pho brao mai ya khou. Tei phuh samo dei, teksa ni brao maba red heifer no brao input khe la hing ou. Bo se ketham le taoh dra chung khnamo dei yo, news wo chung khnamo dei le, ketham le invalid se ong tha. Abung ongnaima, dangsi ongnaima se mai yag tha. Abo dei khe tre mangnoi le brao bo Temple Institute rao brao naikol ye se tong khou. Brao mungdali rimai ya khou. Bo dei khe se ong ye tong. Ami bo chung uaingsouhma le kma sing nai di. Skangther wo chung sima le, bo red heifer le tma ni mari phi chung si nai no. Jihudi rao bo panda le, ba Israel rao bo panda le, bo red heifer le brao jebo manoi abung thanngmo, ba brouh pho abung thanngmo no kthar khe nai panda se Kchusoyang Isor brao no kau ri ou. Bo se smai kta wo chung nai hema, to chung smai kta wo tongnai rao, Jisu Khristo no chung khathoinai rao le, bo red heifer le tma phi ha sing khe, Jisu Khristo ni mari se bo red heifer pho. Phai chung smai kta wo chung pore chung le gana, bo red heifer ni mungdali rimo bai le Jisu Khristo bai se krunglaimo ma chung nuh ou. Phai chung bo le kautang pore chung le gana. Tuke Smaimo bsung 39 ni tang 3ma. Nrao abo no aokchai Eleazar ni thing tuinang di, akhe abo no tamu pasa ni phathar wo tuinang ye bini buskang wo ma thaih nai. Nai di, ro por khe chung srai khe mai ou, tangbu pasa ni phathar wo se abo red heifer no ma thaih nai, mungdali ma ri nai are ou. Tangbu pasa ni phathar se. Abo dei khe se Jisu Khristo no chung nai na, bung no pho phathar no, Jerusalem ni phathar no mungdali ri ou. Phai chung Bible kautang pore chung le gana. Hebrai bsung 13ma ni tang 11ma bai tang 12ma. Tma hing khe, abo mui thaih ye, abo ni thui bai pap suh yag nai hing ye, aokchai ktorther bai khe zaga kthar wo tuibi yagmo mui ni mmang no le para kaingbeihching wo se saokle ye khui yag ou. Abo dei Jisu pho bini thui bai brouh rao no kthar khe ni kila ni phathar wo ma thoi ha. Nai di, bro Hebrai soinaiha, bung srai khe sakhouh khnari ou. Tei si yaphang bo red heifer no le para ni kaingbeihching, mane tangbu pasa ni phathar wo, ba para ni kaingbeihching wo se ma thaih ou, aokchai ktorther se ma thaih ou. Abo su khe nai panda wo, kthar khe nai panda wo. Abo dei khe se abo bai krunglai ye se Jisu Khristo bai khe thephai sa ou. Ro chung pore khe mali nai. Abo dei Jisu pho bini thui bai brouh rao no kthar khe ni kila ni phathar wo ma thoi ha. Jerusalem kila ni phathar wo se bung no pho tuinang ye Golgotha ma hathái wo kros wo ri ye mthoi ou. Abo tai si yaphang wo red heifer, je rokom aokchai ktorther, abo para ni kaingbeihching pho no hing sna ba tangbu pasa ni phathar wo tuinang ye mungdali ma rimo le Jisu Khristo ni mari se, ro chung srai khe sima. Tei kachouh nai le phi na, Tuke Smaimo bsung 19 ni tang 9. Abo ni khe keha suh kthar ongmo brouh, bung se abo msu ni thaphla no husa ye abo tangbu pasa ni phathar krungha zaga mlihma khe yagmo wo ma toing nai. Abo rao no khe Israel rao abu su yag naima ni bai pap phem khui yag naima ni baoh ye toi khe yag naima khe ye ma toing nai. Jero por khe chung mai ha ne, bo khe abo red heifer no saokle mungdali pai khe abo thaphla no, abo bai toi dalao ye se, abo khe pap phem ye khui yag naima panda wo ma toing nai. Are se, tai se abo Kchusoyang Isor kau rimo. Abo pho, smai kta wo le chung Jisu Khristo bai khe krunglaimo ma chung nai na. Phai chung bo kautang pore chung lai gana. Hebrai bsung 9 ni tang 13ma bai tang 14ma. Abo poing bai msu ni mthoi akhe msu bsa saokle ye bau yagmo ni thaphla rao se brouh rao ni sahka wo saih ye mmang no asuh kthar khemai tong sing kheba, Khristo Jisu jonom ni phola bai baumo bini bsaoh Isor ni mkoih yo hamya mara kroima no baumo ba, busuh tre nrao ni bkha no samung kthoi ni youhbi ye Isor kthang no moingma yag nai khe kthar khe no. Hebrai rao thing soinaiha, bo boi soinaiha bung srai khe ro sao. Msu ni thaphla rao bai khe se asuh brouh rao kthar ong tong sing kheba, msu ni thaphla bai se, abo bai khe sa yag ye se, toi soska se yag se kthar ong tong sing kheba. Ro chung pore khe ma, Jisu jonom ni phola bai khe baumo bini bsaoh Isor ni mkoih yo hamya mara kroima no baumo ba, busuh tre nrao ni bkha no samung kthoi ni youhbi ye Isor kthang no moingma yag nai khe kthar khe no. Jisu Khristo bai khe ye bini thoi kthar bai khe ye chung no kthar khemo ba bsa jora kthar ongphi si ya no. Are se bo ro chung pore khe chung srai khe ma. Msu ni thoi bai khe se abo poing ni thoi pho ni phi sna, msu ni thoi bai khe se brouh rao asuh kthar ong tong sing kheba, Jisu Khristo ni thoi kthar bai khe kthar khemo ba bsa jora kthar ong no are. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, abo red heifer ni joto suh tangmungma tuimungma le Jisu Khristo ni keha mari se, ba samphri se. Jisu Khristo ni thing se thouh khe song ou. Jisu Khristo ni thing se kathaoh ha. Abo red heifer rao le Jisu Khristo ni keha mari se. Bo se ro chung sima, Israel jati rao bo panda le abo red heifer taoh brao samung nang ye tong ou. Mami, brao Jerusalem kuarenouh no uta nai panda wo brao nang ye tong ou. Joto suh brao ni manoi no kthar khe phi ma. Abo toi soska sa ye kthar khe phi ma panda se brao red heifer no mungdali ri brao bari nang ye tong ou. Are se khe chini question souhphai ou. Tma brao abo dophe thamma de na, kethamma, Jerusalem kuarenouh brao tang snam phi mai nai de. Bible wo le abo ni panda prophecy khemo are tongphi. Nini ro chung uaingsouhma, Bible wo pho prophecy khemo ma chung nuh ou. Kethamma Jerusalem kuarenouh tang snam phi yag nai se, abo ni prophecy chung Bible wo pho chung nuh ou. Phai chung Bible kautang pore chung phai gana. Phruhsplangmo bsung 11ma ni tang 1ma nching tang 2ma. Abo ni khe ang no latha dei ongnaima mapaphung kongha ri yag ha, akhe ang no sa yag ha, Bahcha ye Isor ni kuarenouh bai abo haya no mapa su di, akhe aro wo kuare ye tongnai rao no pho tuke di. Himba abo kuarenouh ni phathar ni barinda no le ta su di, abo no le bera ye toing di, tma hing khe abo zaga le gboing jati rao ni baoh ye toing yag mi sei. Brao tal kurnoi talnoi abo doli kthar no kadoli nai. Ro pore pho chung mai ne, abo barinda no ta su di, kuarenouh ni panda ni kautma se ro. Barinda no ta su di, abo le gboing jati rao panda tuisa tong di. Ro chung hints chung mai ou, uchih kuarenouh tang snam phi yagmo ni kautma ro chung mai ou. Amang thohphi ya, Sadhu Pol pho no sasa ou, phai chung Bible kautang pore chung phai gana. Dopherima Thessalonika bsung 2ma ni tang 3 bai tang 4ma. Mungha ni deing yo nrao no keha pho ta phil thou, tma hing khe, abo paithaohmo sal souhphai ya skang se brouh gbangma Isor no chaya hing ye bahchagra nai. Abo ni khe brouh hamya noroko wo klái yag nai brouh rao se baihkhouh nai. Bung jesuh Isor hing ye akhe puse yag naima poto hing ye tongnaima mthaohnaima ong nai. Akhe abo rao ni slái sasaoh no ktor khe ye sungsa nai. Bung Isor ni kuarenouh wo hahsoing ye sasaoh no Isor hing ye aro achouhthai la ye achouh nai. Abo khe Antichrist ni kautma no Sadhu Pol sasaoh se. Bung se kuarenouh wo achouh ye sasaoh no Isor khe ye sakhouh nai. Mane kmai sing khe ro chung hints chung mai ou, uchih Jerusalem kuarenouh tang snam phi yag nai se. Aro wo Antichrist achouh ra nai se. Bodei khe se chung hints chung mai ou. Abo taoh phi ya, Jisu Khristo pho no sacha ou. Phai chung Bible kautang pore chung nai gana. Mathai songkhol 24 ni tang 10. Nrao Daniel duariha sasaomo bthai no nuh nai, abo khe bari naisleh songma samung zaga kthar bsing yo ongmo. Je pore nai bichi ye la thou. Nai di, Jisu Khristo bo sacha ou, skang chi yo Daniel sasaopai tongmo kautma se. Daniel bsung 9 ni tang 27 yo sasaopai tongmo se. Bari kthar zaga wo naisleh songma samung abo le kmai se, kuarenouh wo, Jerusalem kuarenouh wo se naisleh songma samung nuh nai se. Abo dei khe se ro chung uaingsouh nai mi sing khe, naisleh songma samung Jerusalem kuarenouh wo ong snam phi nai se. Yar mi Jerusalem to ro chung nai mi sing khe kroi khou, uchih tang snam phi yag nai se. Amo thaoh phi ya che chung Bible pore khe chung mai ou, Daniel bsung 11 ni tang 31 wo pho chung pore khe mai ou, naisleh songma samung zaga kthar wo ba kuarenouh wo ongphi nai se. Amo thaoh phi ya Daniel bsung 12 ni tang 11, aro pore pho no chung mai ou. Daniel skang chi se prophecy khe sa ye tong ou. Naisleh songma samung Jerusalem kuarenouh wo ongphi nai se. Yar mi chung uaingsouhma le tma hing sing khe, bo third temple, Jerusalem kuarenouh kethamma le uchih raisa ching yagphi nai se. To chung are khe uaingsouh nai mi sing khe, bo Jerusalem kuarenouh wo raisa ma panda brao thing yo, brao tangmai ya khe khaukchui tongmo le tma hing sing khe, keha ma khe chung si ya bo red heifer no brao, dang sikrima red heifer no brao mai ya khou. Abo no brao mai ya khou, akhe knoima brao thing yo khaukchuimo khebu, abo Jerusalem ake phuh wo tang yagmo, Jerusalem kuarenouh tangmo zaga se Muslim rao ni, brao ni Dome of the Rock, akhe Al-Aqsa Masjid hing ye se, brao ni mondir tong ou. Abo Dome of the Rock le mphuh chi yo, raisa ching mi sing khe, 691 AD chi yo se, Muslim rao abo skang pho Jerusalem kuarenouh tongmo zaga wo se Dome of the Rock hing ye brao se abo mondir no bahchari ou. Yar mi se, brao thing khaukchuimo ha tong ou. Akhe ma to bete ka khaukchuimo khebu, political issue. Political issue mo panda pho, Israel jati rao abo kuarenouh brao tang snam phi mai ya khou. Ibo dei khe brao thing khaukchuimo ma le tong ou. Bo se brao le tang snam phi nai se. Chung Bible prophecy pho chung no le hane tang snam phi nai se. Brao bekhe tang snam nai, chini question souhphai ou. Khe chung Bible kautang pore chung khlai gana. Abo raja gbangma brouh bai barha ni baoh ye kau khalai nai, himba abo bar ni kchar wo khe bung mungdali thaih ri yag naima bai bau yag naima no mthaoh nai. Búphainaiha le naislehma suh ongnaima ni mkrang sahka wo ka ye se phai nai, abo le abo búphainaiha ni sahka wo ging lukhlai ri ni thir khe yagmo sal souhphai ya ha se tong nai. Nai di, ro pore khe chung mai ou na. Ro, barha ni baoh panda kau khalai nai are so. Abo ni kchar wo khe, barha hing se khe ro bosi 7 se. Abo ni kchar wo khe, joto suh mungdali rema Jihudi rao kuarenouh tang phi ye, akhe aro brao mungdali riphi nai se. Abo mungdali rimo no, abo boro chung pore khe mai ha, Antichrist bo bini kautma no sasao tong se. Bung se kchar wo khe, 3.5 bosor wo khe bung se mthaoh ye, abo Jihudi rao brao kuarenouh tang snam phi ye, akhe, brao mungdali rimo no mthaoh khe nai se. Are khe se buskang ni kautma ro Daniel prophecy khe sao tong ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma nai di. Taoh abo Jerusalem kuarenouh skang ake pho tangmo zaga wo Dome of the Rock hing ye Muslim rao kuarenouh tang tongmo ma. Abo zaga samo se bo Antichrist se barha ni kchar wo le, joto no kthalai ri nai ong ye tongmo panda wo. Aro panda bung se kthalai riphi ye Muslim bai akhe Jihudi rao ni kuarenouh pal khe ye tang snam ri nai. Are se Bible prophecy rao le sasao. Mami ro Daniel bsung 9 ni tang 27 pore khe chung srai khe se mai tong nai. Bar ni kchar wo se abo Antichrist, bung se hamyama khe bahcha nai. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma nai di. Abo Antichrist, abo mungdali no mthaohmo pho, abo ni reason pho no tong ou. Kchusoyang Isor se mthaoh ri mi se, ro chung uaingsouhma. Mami se khe nai di, mungdali rema le Jisu Khristo no se thaoh ye thanng. Jisu Khristo se oso keha bai khe ksung ksung ni baoh ye bung se Kalbari kros thoi ye, joto suh mungdali rimo le bung se mthaoh pai nai ha. Tei le mungdali ri nang si ya. Bo se Jihudi rao le ba Israel jati rao le Jisu Khristo no Mesia hing ye yachaoh la ya. Tuikhouhnai bagra Mesia hing ye yachaoh la ya. Aro panda se brao le taoh uchih Jerusalem kuarenouh tang snam phi ye, akhe mungdali no uchih ri snam phehma se brao haba la ching ye tong ou. Brao haba la ching tong ou. Mami sing khe Jisu Khristo se oso keha bai khe mungdali ripaimo panda. tre le mungdali ri nang si ya. Nai di ro chung si ya ma, Jisu Khristo jokhon ni Kalbari kros wo thoipaimo ni yakgu wo Jerusalem kore no joto suh mungdali rimo rao le, Yom Kippur, pap phem ye khuimo abo mungdali rimo rao le, Kchusoyang Isor yachaoh yamo ma se nuh ye tong ou. Jisu Khristo no jokhon Kalbari kros wo mthoipai pho ni yakgu wo, joto suh Jihudi rao mungdali rimo le Kchusoyang Isor yachaoh ya. Nai di ro chung si ya ma, tai si yaphang wo Israel rao brao Day of Atonement, Yom Kippur, brao abo sal no brao palao phuh wo, ba pap phem ye kar khui phuh wo, abo mungdali ri phuh wo, poi no se brao tuibi ye mungdali ri ou. Abo poi ni mdrung wo phita kchaoh kha ou, akhe Jerusalem kuarenouh ni dokalam pho brao phita kchaoh no kha ou. Jokhon ni brao abo poi no brao mungdali ri khe, abo mungdali rimo yachaohmo ni bthaima deing yo se, abo Jerusalem kuarenouh wo phita kchaoh khamo se phuh ye thanng ou. Bodei khe se lihmo ma samung, brao Yom Kippur palao boi se brao bodei khe ong ou. Akhe mangthoh phi ya, jokhon abo poi no brao mungdali ripai khe, abo Jerusalem kuarenouh asuh kto khe ma khrouhkhol kau abo no phouhnai khrouhnai ha sing khe, abo se Kchusoyang Isor yachaoh khe, abo brao pap phem ye khuimo no yachaoh khe, abo Jerusalem kuarenouh doka se sasaoh se phung dei ong ye thanng ou. Akhe mangthoh phi ya, abo chati nouh pho, Jerusalem kuarenouh chati nouh ni kchar wo tongnaima abo pho omor se choung ye tong ou. Tai si yaphang wo Israel jati rao brao mungdali ri saphai phuh le, pap phem khuimo Yom Kippur brao palao saphai phuh le, bodei bodei khe se lilihmo samung ou. Bo se Jisu Khristo jokhon ni abo bung Kalbari kros thoipaimo ni yakgu le, abo ma joto lilih ongma samung se nuh ya ong ye thanng ha. Abo Jisu Khristo thoipaimo ni yakgu wo, Jihudi rao brao mungdali ri phuh wo, abo phita kchaoh khamo pho phoih pho thanng ya, akhe Jerusalem kuarenouh pho no sasaoh phung dei pho ong ya, akhe abo chati nouh no le tre se choung se choungkhaoh ya se ong ye thanng ha. Mami sing khe chung Bible por khe chung bai ou na, Jisu Khristo jokhon ni bung Kalbari kros wo bini singli choha sing khe, Jerusalem kuarenouh ni ri sungbaihmo, kthar thini kthar zaga ni ri sungbaihmo se kchonoi khe kchiso dei ong ye se, abo chati nouh ni central chama jathaoh ni kupi se thoikhoh ye thanng ou. Tre le, arphuh ching khe, joto suh aokchai rao pho se choungri mai ya ong tham se arphuh ching khe. Bodei khe se tma mi sing khe, Kchusoyang Isor le hints ri tong sa, tre nrao Jerusalem wo mungdali ri ni nang si ya. Mungdali ri ni nang si ya. Bo se Jihudi rao le Jisu Khristo no Mesia hing ye yachaoh la yamo panda se, brao bodei khe mungdali ri ou. Jisu Khristo thoipaimo ni yakgu pho brao mungdali ri ou. Yeno panda se, 70 AD wo khe, Roman Empire Titus bai khe se Jerusalem kuarenouh pho buphai ye khui ou. Buphai ye khui ou. 70 AD ni ching yo buphai khuimo, taoh jora pho, Jerusalem kuarenouh brao tang snam mai ya khou. Bo se taoh chor khe nai mi sing khe, brao tang snam ni jai se, jai se. Akhe tang pho tang snam nai se. Akhe sbo tang snam ri nai sing khe, Antichrist se, barha ni kchar wo le, joto jati rao no kthalai ri ye, Jihudi rao bai Muslim rao no kthalai ri ye se, brao Jerusalem kuarenouh brao tang snam nai se. Akhe abo kuarenouh tang snam ni skang wo Bible prophecy rao le sa ou, jang chung Ezekiel chapter 38 bai 39 wo pore khe chung mai ou, Gog Magog ni ron hing ye tong ou. Abo ron no khe, Israel rao se kplái ong ye, abo kplái ongpaimo ni yakgu wo se, Israel jati rao Jerusalem kuarenouh tang snam nai, are se, Bible scholar rao le sa ou. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di, Jihudi rao le tang snam phi nai nou. Third temple no brao tang snam phi nai sei, akhe abo tang snam ye, aboro raja chánaima le sbo hing sing khe Antichrist se raja chá nai. Teibo chung pore khe chung mai ha le na. Sadhu Pol pho sachao ou. Aro wo, kuarenouh wo sasaoh no Isor hing ye, abo Antichrist se raja chá nai se. Jisu Khristo pho sa ou, naisleh soma samung zaga kthar wo ongma nuh nai se. Tai se yaphang Daniel pho sachaopai se tong ou. Naisleh sama samung. Yar mi chung uaingsouhma le kma nai di. Taoh joto suh bo Jihudi rao brao third temple bo panda brao prepare khe brao zai ong ye tongmo ma le. Abo le brao, bo Antichrist no brao le, yachaoh lamo ni thaima se nai se. Nai di ro chung setma, Jihudi rao le kro nai se. Abo Antichrist no se brao le Mesia hing ye brao yachaoh la nai se. Brao chung uaingsouhma. Jihudi rao le Jisu Khristo no khathoi yamo ni panda se, brao le kma khe nai sing khe, abo Antichrist no se, brao ni Mesia hing ye brao yachaoh le se, brao raja song nai se. Abo dei khe se abung se sasaoh no Isor khe Jerusalem kuarenouh wo achouh ye joto suh mungdali rima no khe uchih mthaoh phi hoih nai se. Jihudi rao mungdali rimo no khebu mthaoh ye ang se Isor hing ye, Jerusalem kuarenouh wo achouh ye raja chá nai. Bodei khe se buskang prophecy ni kautma chung Bible ni deing yo chung nuhkhouh ye tong, hints chung mai ye tong. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di, bo joto suh ong ni skang wo le rapture se ong ra nai, aro chung uaingsouhma. Abo Antichrist ro ha tui ni skang wo, tribulation period, bo sisnima tribulation period ni skang wo le rapture se ong ra nai. Mami sing khe chung are khe uaingsouh na, Sadhu Pol srai khe sa ou, Christian khathoinai ni khaphang wo se Pholakthar hah tongmo kuarenouh ong ye tong ou. Ro chung si na, nung bai ang se kuarenouh le. Aro kuarenouh ni aokchai khebu chung sasaoh se. Chung Bible pore khe chung mai ou nai, Pitor ni chithi yo chung pore khe mai ou. Chung pho aokchai rao se. Aokchai ktorther khebu sbo hing sing khe Jisu Khristo se. Aokchai ktorther khe Melkizedek dei khe aokchai ktorther khebu Jisu Khristo, akhe abo ni tola khe chung pho joto pho aokchai se. Bo chini sasaoh ni Jerusalem kuarenouh chung hingphi sna. Boro wo aokchai phorma so khe ye tang tongnaima tui tongnaima le nung bai ang se. Chung pho aokchai se taoh le. Bo chini khaphang wo se Pholakthar hah tongmo kuarenouh ong ye tong ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, bo chini sasaoh ni kuarenouh no skang buphai grai ha pho di le, abo third temple no le brao tang snam mai ya ong ra nai se. Yar mi chung uaingsouhma le, chini kuarenouh joto suh khathoinai no skang rapture khe tinang pai ha ska le, harpajao hing muhphrih ksa bai khe ye, chung no tinang pai thanngpaimo ni yakgu wo se, bo joto suh ongma rao le gotona le ong nai se. Antichrist se Israel rao bai Muslim rao no hamlai ri ye, kha khebu Dome of the Rock hing ye no, Muslim rao ni mondir tongnai, tre kha khebu Jerusalem kuarenouh abo dei khe tongnai. Aro se Jihudi rao khe mungdali no brao uchih raisa snam phi nai, tang snam phi nai se. Thaohsuh bo khe Antichrist abo no mthaoh hing nai. Mami sing khe Kchusoyang Isor se oso keha bai khe ye mungdali ripai na ha, tre le rinang si ya. Ksung ksung ni bo panda wo Jisu Khristo le ri ye khui na ha. Tre le rinang ya. Abo no Jihudi rao le accept khe yachaoh la ya. Panda se brao le uchih raisa snam phi nai, abo no khebu Antichrist no mthaoh hing nai. Yar mi chung uaingsouhma le kma nai di, bo red heifer. To brao suh zai khe brao Jerusalem kuarenouh tangmo panda brao zai ong tongmo le chung uaingsouhma, chung Christian khathoinai rao chung uaingsouh naima le tma hing sing khe, somoing bai jora le paisa tong ni mthaimo se chung naihoihma jora se ong ye tong ha. Rapture sampha tong ha. Bo joto suh Jerusalem kuarenouh, chini khaphang wo kuarenouh khe mano, buphai khuima ni jora sampha tong song ha. Buphai khui mane, ksuhsa tinang thanngma. Broi dada khe mkoih bai thanng khe nungma, Jerusalem kuarenouh no tangmo ni jora sampha tongmo le tma hing sing khe, bo saohboi saohjang wo Pholakthar hah tongmo kuarenouh mano, sphái ye, muhphrih ksa bai khe tinang thanngmo ni jora samphamo ni mthaima se. Yar mi ang samchumo le tma hing sing nai di, bo red heifer, akhe third temple, bo joto sampha tongmo rao le, phai di jora pai tongmo ni jora chung uaingsouh le na. Rapture sampha tongmo ni mthaima se, Antichrist phai ni sampha tongmo ni mthaima se ong ha. Tribulation period sampha tongmo ni mthaima se ong ha. Abo deima joto sampha tong ha sing khe chung khathoinai rao uaingsouhma le, phai di chung le phola wo zai ong ni nang tongmo ni mthaima se ong ha, are chung le uaingsouhma se. Phola wo chung le zai ongma se. Rapture bo panda chung le zai ongma se. Mami sing khe abo rapture pai ye se, abo tribulation period le hahsoing nai. Aro no Jerusalem kuarenouh pho no tang snam yag nai. Aro no jater jat hamyama, naisleh sama samung rao pho no souhphai nai se. Akhe abo joto no khebu Jisu Khristo chi dophirima, bini second coming bung phaiphi nai se. Arphuh phai ye se abo Jerusalem kuarenouh no abo naisleh sama khe yagmo ma no, abo Antichrist abo khemo no joto no kthar khe phi ye bung uchih abo Jerusalem kuarenouh no bung tang snam phi nai se. Abo ni prophecy chung Bible pore khe chung mai ou. Tang snam phi nai se. Abo khe Jisu Khristo bo sisaisa bung abo Jerusalem kuarenouh wo achouh ye se bung bichar khe bung ha tui nai abo khe. Aro panda no uchih Jisu Khristo abo Antichrist abo khemo kuarenouh no bung tang snam phi nai se. Bung mlihma khe phi nai se. Bung aro achouh ye, khathoinai rao bai khe bung bo sisaisa khe bung ha tui nai se. Mami sing khe, taisi yaphang chi se prophecy tong ou. Sasapaimo tong ou. Jihudi rao aboro somai sing tong no. Chini Mesia, bung raja chámo, bung ha tuimo no nai ni hing ye, taisi yaphang chi yo se Jihudi rao le zai se. Tang jora pho, Jisu Khristo ba Mesia raja chá ye ha tuimo ma souhphai ya khou. Abo no nai ni hing se, taisi yaphang chi se Jihudi rao le zai se. Bo se abo ni slái skang Jisu Khristo phai thanngmo no, abo Mesia joto pap brouh ni panda mungdali ri ni phaimo no le brao accept khe mai ya khou. Himba thaohsuh phuh le brao uaingsouh tongmo ma, raja ni raja khe ha tuimo ma no brao pho no nuhphi nai no. Jisu Khristo bo sisaisa ha tui nai se. raja ni raja, abo Jerusalem kuare no achouh ye bung raja chá ye bung ha tini se. Bodei khe se buskang ni future, buskang ni prophecy Bible wo chung nuhsoma chung tong. Are mi sathouhmo kautma le tma sing di, Goret haipha ni kautma rao, akhe third temple, bo joto rao ni kautma rao souhphai tongmo, abo joto le chung uaingsouhma le rapture ongmo ni jora sampha ha. Paithohmo ni jora sampha tong ha. Chung khathoinai le zai ongmo ni jora se ong ha. Spiritual wo ba phola wo chung le zai ongmo ni jora se ong ha. Bo no chung uaingsouhma. Ami khakchang ha nrao bchinai asa khe ou, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe bai chámo jora wo chung no bchinai bai, akhe samung wo phrangmai nai Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.